Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuj yog nyob xwb tsis muaj dab tsi ua ces tus tij laug ntawm no wb tuaj ncig taj laj ua si na, thiab wb yuav tuaj mus tso ib qho nyiaj rau nws ces wb tuaj ua si tim Xav Lab Vas no na. Nej leej twg nyob deb nyob ze los tuaj koom nrog wb thiab, tuaj tiv tas rau Pum Luj Qab Zib channel thiab na. Nws mam li muaj ib lo lus qab qab zib thiab hais rau nej mloog. Tsis yog Pum Luj Qaub na, Pum Luj Qab Zib na. Nej pab mus txhawb nqa Pum Luj Qab Zib tshooj me YouTube channel thiab na. Los peb haus dej ua ke os. Los peb haus dej ua ke na. Tas ntau kawg li puas yog? Ncig ib hnub no mas nqhis dej tas tas, ib taub dej xam maj haus tag nrho no. Nqhis ntau npaum no tsoom phooj ywg, yog tias nej leej twg haus dej ntau ib yam no ces zoo thiab na. Thiab nej yog tias muaj cov tub ntxhais hluas leej twg muaj pob muaj hiav xav tau xab npum lis pem no txhob ua siab deb, xa rau Pum Luj Qab Zib tau na. Hu rau Pum Luj Qab Zib tus line tau na. Nws twb muab tso rau tom TikTok thiab Facebook txhua nrho lawm, nej mus seb nyiam yam twg los kuj hu rau Pum Luj Qab Zib tau na. Es muaj lus ua tsaug ntau uas nej pab mus txhawb nqa Pum Luj Qab Zib thiab, kom nws thiaj li muaj zog ua nam rau nej seb mus ntxiv thiab na yom. Yog tias nej pab mus tiv tas thiab mus txhawb nqa kuv lawm ces kuv mam li ua kom zoo zoo seb thiab mam li nrhiav kev lom zem rau nej na. Yog tias nej leej twg mus pab txhawb nqa lawm na. Muaj lus ua tsaug ntau, tav su no ntshe nej ib co ntshe twb noj su tas os, Pum Luj Qab Zib tseem tsis tau noj su, tseem mus ncig rau ub rau no tshaib plab ces los haus dej xwb os, tsis khoom li os, lawv tias nyob tsev xwb los twb tsis khoom li os. Los ntsib nej li no xwb na, bye nej os.